Du Barça. Sin ninguna duda. Sans doute, moi. C'est moi. Je représente mieux. C'est pas mon avis. Vous pouvez voir les données, la possession. 안녕하세요. 축구한 밖의 이야기를 전하는 풋볼레로 JK입니다. 진짜 기대되는 파리와 바르셀로나의 챔피언스리그 8강 1차전이 현지 시간 기준 하루 앞으로 다가왔습니다. 안 그래도 올라올 팀만 올라온 올 시즌 8강 대진이라 흥미진진한데 특히나 파리와 바르셀로나 두 팀은 제가 거의 전 경기를 라이브로 지켜보는 팀들인 만큼 이번 8강전 4경기 가운데 개인적으로 가장 관심이 가는 경기라고 할 수 있습니다. 제 오래전 영상을 보신 분들은 아시겠지만 저는 꿀레입니다. 바르셀로나의 소시오 생활을 오랜 기간 했었고 직관한 바르셀로나 경기만 50경기가 넘습니다. 우에파 라이선스도 바르셀로나에서 땄고 올해만 해도 벌써 바르셀로나에 2번 다녀왔습니다. 실제로 서울 빼고는 제 삶에서 제일 오래 살았던 도시이기도 한 만큼 친숙한 도시이고 제 현지 친구들 상당수는 뼛속까지 꿀레들입니다. 반면 파리는 제가 관심을 갖고 있던 팀은 아니었습니다. 이강인 선수가 합류하면서부터 아직 첫 시즌을 보고 있는 팀입니다. 그나마 많은 경기와 경기 전후 기자회견, 많은 라이브를 챙겨보고는 있습니다. 어쨌거나 파리와 바르셀로나의 경기 관전 포인트가 유독 많은 두 팀입니다. 아무래도 가장 먼저 기억나는 건 2017년 깜노우의 기적이 되겠죠. 2016-17 시즌 챔피언스리그 16강전에서 두 팀은 대결을 펼쳤습니다. 파리에서 열렸던 1차전에서 파리는 4대0의 압도적인 승리를 거두며 모두가 무난하게 8강에 진출할 것으로 예상을 했었죠. 하지만 2차전 깜노우 원정에서의 6대1 패배, 그것도 88분, 91분, 95분에 한 골씩 실점하며 드라마보다 더 드라마틱한 역전극의 피해자가 되고 말았습니다. 당시에는 원정 다득점 룰까지 살아있었기 때문에 5대1로만 졌어도 파리가 8강에 올라가는 상황이었던 점까지 고려한다면 정말 충격적인 패배라고 할 수 있죠. 축구 역사상 가장 극적인 역전 승부로 꼽을 수 있을 것 같습니다. 또 다른 관전 포인트는 바로 파리의 감독 루이스 엔리케입니다. 바르셀로나에서 2015년 트래블을 달성하며 당시 감독 커리어가 그리 길지 않았음에도 역사적인 성과를 거두었으나 2017년 계약 종료와 함께 팀을 떠났습니다. 이후 스페인 대표팀을 거쳐 현재 파리를 이끌고 있습니다. 아무래도 엔리케 감독 입장에서 선수로 또 감독으로 오랜 기간을 보냈던 팀이 바로 바르셀로나인 만큼 바르셀로나를 상대한다는 것이 특별한 감정을 불러일으킬 수밖에 없겠죠. 더 이상 무슨 말이 필요할까요? 바로 루이스 엔리케 감독의 기자회견장으로 가보시죠. Bonjour coach, ici à droite, Adrien Chantegrelet du Parisien. Dans quel état d'esprit vous sentez Kylian Mbappé avant ce match? Est-ce qu'il y a toujours un petit supplément d'âme pour lui, une excitation supplémentaire avant d'affronter un adversaire comme le Barça? Et physiquement, comment vous le sentez après l'avoir un peu ménagé ces derniers temps? Vous le sentez dans une forme physique optimale ou pas? Merci. Bonjour à tous. Bonjour à tous. Je pense que tu me fais une question en parlant d'un joueur, mais je veux parler du groupe. Je pense que ça c'est plus intéressant. Je pense qu'on est dans une bonne situation cette saison. On est dans un grand état d'esprit collectivement et je pense qu'on joue cette éliminatoire dans un moment très beau. Fini? Ok, Jérémy Janingro pour la chaîne L'équipe au fond. Quels avantages vous avez en connaissant le Barça, son jeu et ses joueurs, et quels avantages aussi vous avez vous d'avoir été l'artisan de la remontada en termes de pression et de maîtrise des enjeux pour un match comme ça? Premièrement, désolé, mais je ne connais pas Xavi en tant qu'entraîneur, je le connais en tant que fan. Il était mon coéquipier parce qu'on a travaillé beaucoup. Je connais Xavi parce que en tant que joueur, parce que je travaille avec lui, mais je ne connais pas Xavi en tant qu'entraîneur. Je connais très bien le club, je connais très bien le Barça, je connais les joueurs de Barça aussi, mais je sais pas si cela pourrait être un avantage, mais peut-être ça ne va être un inconvénient. Je pense que l'équipe est très importante pour moi parce que à niveau émotionnel, c'est une grande expérience, mais je me sens prêt pour affronter ce type de match et je me sens prêt pour donner
Hola, buenas, coach. Javier Monferrand de Radio Francia. ¿Cuál es su sentimiento personnel? Comment est-ce que vous vous sentez personnellement pour vous affronter contre le Barcelone? J'ai déjà dit avant que c'est un match différent pour moi. C'est tellement différent pour moi. Mais j'ai joué contre le Sporting en tant que joueur et on a gagné, j'ai marqué 2 buts. Je me suis affronté à Barça avant, en tant que joueur, en tant qu'entraîneur. Et donc, c'est un travail, il faut travailler de manière professionnelle. C'est vrai que j'aime le Barcelona, je suis très contente avec cette équipe, mais je dois penser à mon travail et je dois penser à l'équipe qui a fait confiance en moi. Alors, je suis convaincue de ce projet de PSG. Et je pense que je pourrais donner des victoires et titres pour le club. Et j'ai beaucoup d'envie d'être à un autre niveau. Vous êtes très lié au Barcelone. Xavi aussi a grandi footballistiquement à Barcelone. Mais qui entre vous deux représente le plus l'esprit footballistique catalan? Du Barça. Sans doute, moi. C'est moi. Non. Je représente mieux. C'est pas mon avis. Vous pouvez voir les données, la possession des ballons, les buts, la pression offensivement, le titre, le trophée. Vous pouvez voir tout ça dans les données. Alors moi, je représente mieux le Barça. Évidemment, il y a des autres qui pensent différemment, mais sans doute, c'est moi qui représente mieux le Barcelone. Je suis la victime de demain. 파리와 바르셀로나의 챔피언스 리그 8강 1차전 경기는 한국 시간으로 4월 11일 목요일 새벽 4시에 열립니다. 저는 경기 후 영상으로 돌아오겠습니다. 오늘 영상은 여기까지입니다. 시청해주셔서 감사합니다.